Buenos días, señores, muchísimas gracias por suscribirse a mi canal, por seguir compartiendo. Sale, tenemos aquí un problema con este Sentra, señores, que tiene tiene unos ruidos al pasar los topes, señores. Entonces vamos a ver, aquí vamos a ver. Vean nuestra rótula, señores, como está totalmente dañada. Entonces vamos a cambiar esta rótula, señores, y vamos a cambiarla. Vean, y vean esta parte, señores. Vean nuestra terminal como está, señores. Vean, está dañada nuestra terminal y nuestra rótula, señores. Sale, entonces vean cómo se mueve. Ahora vean para que vean cómo trabajan las dos. La llanta cómo se mueve, sale. Entonces ahorita vamos a cambiar nuestra rótula y vamos a hacer un video en cómo la cambiamos, señores. La vamos a cambiar a la antigua.